Ԥшьышықәса аҵараиурҭаҿы азыҟаҵара иахысуаз ироуз адыррақәа усумҭак аҿы аарԥшра, абри ауп хықәкыс ирымаз адипломтә усумҭақәа равторцәа. Аскульптура, аҿыханҵа, ацәамаҭәа адизаин уҳәа аушьҭымҭацәа аԥышәара рҭиуан асахьаҭыхра еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Досу иусумҭақәа рҿы иҟазарадагьы иааирԥшуан ихатә знеишьа, идунеихәаԥшышьа, ицәаҩа. Аушьҭымҭацәа рдипломтә усумҭа ахьчараан еиҭарҳәар акәын раԥҵамҭа иахьӡу, изызку, ишаԥырҵоз, уи зегьы ахәшьара ианыԥшуан. Схы здыруеижьҭеи саҿуп, даараӡа бзиа избоит. Аҿыханҵа еиҳараӡак исгәаԥхоит аграфика аасҭа, избанзар аҿыханҵаҿы аԥшшәа дасу, аԥшшәы ус адулоит. Сдипломнаҿы иаасырԥшит схатә портрет, аҩны сахьыҟоу, есымша зегьы иҟаҳҵо ус, ҳәарада, асиужет иҟоу зегьы иаҳдыруа шанак ихәыцны афантазиа аӡам, аха са сзы уи ихадаӡам, са сзы ихадоу акартина иахылҵуа аемоциа, аԥхара мамзаргьы аҭынчра. Адипломтә усумҭақәа ахәшьара рыҭараан хшыҩзышьҭра азыруан акомпозициа, аԥшшәқәа реинаалашьа, ус баша уаҩы илаԥш иҵамшәо, аха аҟазацәа рзы акрызҵазкуа. Уи аганахьала аҵараиурҭа аиҳабы Амиран Адлеиба иазгәеиҭоит, арҵаҩратә еилазаара рԥышәа неимда-ааимдо уи ахәыҷқәа рызнагашьа ишақәшәо. Ауниверситет аҟынтәи аҟәшақәа, сахьаҭыхратә ҟәшақәа, ахаҭарнакцәа реиҟоуп, иара аекзамен мҩаԥызго ахантәаҩы Нугзар Ҷыкәа-иԥа Лагәуа иоуп. Ажәакала, ара аексперттә комиссиа ауп, урҭ даара иқәырҵоит, иқәырхуеит, уажә ирымбеит урҭқәа. Ахәыҷы бзиақәа алҳаргоит сынтәа. Урҭ имаҷымкәа аҳәынҭқарратә университет ахь ицоит, асахьаҭыхратә ҟәшахьы, Урыстәылаҟа ицогьы дубап. Нас иара ус ари иазырханы аамҭала џьара усурҭак иалагогьы урҭгьы ыҟоуп. Ажәакала, ахаҭабзиара бзиоуп, сгәы рыла дууп сара усазҵаауазар. Аҭоурых ду змоу аҵараиурҭа иоунашьҭхьеит еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа. Иахьа уажәраанӡа иара арҵаҩратә еилазаара уи атрадициа ихаҳауа иахьааиуа угәы иамыхәар залшом. Аҵараиурҭа аусзуҩцәа ражәақәа рыла, есышықәса аҵаразы дара рахь иааиуа рхыԥхьаӡара иацлоит, аԥхьа зегь рыдыркылозҭгьы уажәшьҭа алԥшаарақәа мҩаԥыргоит. Ари ахыбраҿоуп аҿарацәа аҟазарахь раԥхьатәи ашьаҿақәа ахьыҟарҵо, аха ирацәам урҭ рыҟнытә анаҩс зҵара иацызҵартә алшара зауа, иҳәоит асахьаҭыхҩы-арҵаҩы Леонид Еныкь. Са сҿы иалгоит зҟазарыла даара ибзиоу, сразҵаауа наҟ-наҟ шәгәы иҭеиҳәан, избанзар ари мҩабжоуп. Иҟоуп зҭаацәа алшара змам рҵара иацырҵартә, ари даара ирыцҳаратәуп. Ус иахьыҟоу аҭагылазаашьаҟны ҳәынҭқарратә цхыраара хымԥада иҟаҵатәуп. Аӡәы 100-ҩык дрыԥсазароуп, аҵыхәтәанынӡа хызаҵә дыҩзароуп, дырҭәазароуп, дыцқьазароуп, дҵарызароуп, дҟәышзароуп. Абри ахаҭабзиарахь зегь ҳамеихарада ԥсыхәа ҳамаӡам, убри ахықәкы абра аучилишье аҟны зегьы ҳаиқәышаҳаҭны иҳамоуп. Иаабап наҟ-наҟ ирылҵуа, маншәалара Анцәа ириҭааит, аамҭа иаҳнарбап. Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аушьҭымҭацәа ԥшьышықәса рыҩныҵҟа идырҳаз абжьаратә профессионалтә ҵара иаҵанакуа адыррақәа алшара рнаҭоит анаҩс рҵара ацҵаразы. Агәыӷра ыҟоуп сынтәатәи аушьҭымҭацәа ҳаԥхьаҟа ҳтәыла аҟазараҿы рлагала ҟарҵап ҳәа. Саид Џьарсалиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.